ni mdima waukulu mwina ikuti mene mwina 27 kapena ni mafika kukonjeni kapena songetesa pa 7 pa trading wenepo pa trading tinanyamuka pamene paja kupita pa nsika umene umanenedwa kuti ndi wa pamphanje ucha titafika pa mphanjepo tinamfusa mkazi mwati tikakafika ku mwati bwanji ananduza kuna kuti tikakafika ku mukuziwa ineyo amakonda kucheza pa baba shop pena pa baba shop imeneyo ndi imene tingathe kukampeza okay achabwino jinga tinazimisa pompacha inamuza nzango cha senjingai chifana nga simu kuzoka kumuzi no magesi jinga tingoiro esa mujani mutimu tiyamuke tizipita kena kuti musunge mwendo wa basi fetendo wa basi kuti mwina atamva njinga nanga simu ntoti akuziwa chimene aliye akuzo matutumuka dada akumabe tisayisungisa ntamweza nzeru zanzangayo nazo da kuti apiteko uyo sizikaenda bwino namuza se iwo ukhale ni njinga ipompana ine ninyamuka pano nditani ndipita kumeneko munapita ndi nzimayi ndinapita ndi nzimayo takafika kwa nzimayi titafika pa shopupo panali papa shopu ndithu nzimayo chanalowa mu papa shopu panali kampanda ka 3 meters kutalika mulitali mkoma height mwina nali 1.5 anazungulira mpanda uja ndokalowa mpapa shopu moja ndiye anandiuza ine kuti khala apa ndineso anakuza ndi nani nzimayi uja kuti ukhale apa ndipite ndi mission yoti ufuna mungwire munthu tingwire sopano munthu uja sopano khalani apa pampanda pompacha iye uja nalo amene ndine ndadabona ta ine kuno kusiku kwathu alanduza kuti ndikhale apa iye ni mamuna wake ine simbalo wanga akhoza kukakambirana kumene kuti anichite chipongwe ndinabwera pang'ono ndimayang'anizana ndi window ichi kuti ndizoona zimene zichitika mmene mucha ndiye namba kuyang'ana mbona kuti sakupereka masaini achiopsezo ya nzimayi sana chedwemo 2 minutes omwe watu koma mmene masuzumira pa kabopa chitani yomwe namona iya chitani pane palibe oho ndiye ndi mmene anazabwirira ndikuzanipeza pane ndinaline pacha akuti atenti tikambirana apo ndiye tinanyamuka ndikupita pandima akuti mulibe akuti anali ati pompano koma ati amafuna agulise foni yake khanga ndi yanga umene uwandirana yanzima yana mwanda yankazi wake ndiye zikuona ngazoti wapita ati anamuza kuti mazulo azabwirerenso tata report lako lumene kuzokhala lonama namuza choncho tamuza abwere anapita ija nkamuza akubwera ndata seta bwera napita sopa ndima pomba ase wati bwanji zachitani kuti chitani tu ineyo anali pompano masana chama 2 koloko 4 koloko pakana ndiye amati bwanji amati andi foni yo amagulisa kuti 150,000 foni ndi atachi ndithu yankazi uja amagulisa 150,000 ndikhulupira zoti kakusiwa ka foni yaka ndikuti amafuna athawe sopano ndikuti pamene zikana khazo ndizangotheka wagulisa foni ifeso loko sitikanampeza towe chabwino ndiye munakambirana bwanja kuti ndinamuza kuti andipeza nthawi ina fandi ndi customer 100,000 chabwino sizinavuti namuza se namba yanga ndi phone number yanga akabwera muzo kuti customer watani kodi wapezeka ndipo ndineyo natenga phone yanga ndikumpasa tata iwe nkazi tife tizipita uyo musiye nayo kapene pati kuenda tinaenda ntunda wa 20 meters tamfusa sono apo akuti kumatu kuli kumene kumapanga maya yake lendi kumene kumapanga iwo akamalima akakula zokolwa zawo ndi masungisa kumene mwina tikaona kumeneko naye mkati kumeneko ndi mwina 150 meters naye mkaso kafika kumeneko kuchi ananduza ndi apapo tipange bwanji sopano namuza usadandaule tikapanga nzeru utenge phone yangayi namuza utenge phone yangayi ukakafika kumeneko ukangolankhula mawu amozi pano pasi tupanga zoti banja lanu latha pano pati umang'anyo banja lanu lilipo banja lanu litha tikaziyendesa izizo ndiye suma muthawa koma pa usuku mutani kodi suku muthawanso ukakagogoda akakayankha mukang'ona kuti mawu amozi abe mulipo akakangoyankha kuti ndilimo muno ife tikazoziti ali muti alimomo ndife tikayima ndendende makomo mucha tikamugwira first tikalowa nyumba ya tikamugwira munthu uja ananduza kuti koma painepo ndikhalapo moyo wanga pa danger bwanji namuzati zimenezo musadandaule nazo iwe sakuziwa anatenga tochijadi ndikupita nyumba mucha panali mitengo inake ya mango ngati yayikuluikulu ndithu iye uja atalowa nyumba mucha ife tinayima mitengo mucha ndendende mitengo mucha kuti atakhaza kuti wafuna oneke tochi kumefesa dani kodi tisaoneke
Suma naime pa khomo ya. Sineme pa khomo pamene poya. Inde kuti muli awiri. Ndili awiri ine. Wa baba shop. Ndi iya wa baba shop chita musi yapo mpacha. Mwadengazana wanjingawo. Wanjingawo ja ndikuenda naye limodzi. Ndipo awiri. Pamenepo mkazi uja wakalowa nyuma muja ine apaponda sapo ndi nzanga uja. Tili mwina mtunda wa 20 meters kuti tizingoona kaye. Koma panga athe kumveka mwamwe amene ndampasacha. Iye uja ananyamuka kumenejo gogoda sichina segule chisoko chicha. Gogoda sichina segule chisoko chicha. Kenako anazasegula kulowa kuunika anati mulibe wazi misatochi. Ana kulowa mkazi yo. Mkazi uja. Analowa ndikuunika. Nyumba mwenye kuunika kuti mulibemo. Ndikoma katundu mulibe. Katundu mulibe ali kuti. Zimene timazilingalira kuti akanangokulisa foni akananyamuka zinadi zona. Koma ndipite nkaone kuseriku fa amatha kucheza so kuseriku. Ndipite nkaone kuseriku kwa ngati kwa manebazi. Kwafika kujaswa kuti kulibe. Nthawi mwenye foni yanga yaitana kawiri. Fone isi ya kusilent. Ndione chonchi ndipeza ma message agaize muntu jawo afika. Kwa baba shobuja. Kwa baba shobuja muntu jawo afika. Kena kwa guys pangani changu. Ndi iyo jinamuza muntu chadu afika. Pamenepo nde mutuso pamenepo wamba kusagwira sopano. Ndamba kuyangana za moyo wanga, ndamba kuyangana sifano za iye, ndamba kuyangana mmene fatika ngwiriri. Kwa nzanga anali wajikulire. Ndoti wazakazake mwina wanga sona. Okay jabwino. Tukumva kusoko kwa tukumva kugulu nake. Lili landu 6. Mwina ndamene pamenepo iyo jansika ngakuta inende munisi yakaye. Tata ife kunoko siti kuziwika. Tiente zipita. Ndu usiku tumene. Ndu usiku mene Mwina nthawi ya. Pamene popo mwina chama pa state sopano. Fa kuja kuti mafika kwa mundu amene mkuko ngwira si muntu wamba yaye. Si muntu wamba. Ndi muntu onena kuti ena amazangwira. Amazangwira. Wapo pera paper spray. Wapo paper spray. Komanso mwina nkutheka pa wakonzeka kwambiri akwenda wakonzeka. Akwenda wakonzeka. Ndeni namfusa tatuzeni kuopsya kwa muntu amene. Ndioneka bwanji. Anthu amatuza mwa simple kwambiri kuti muntu moto sunga mulingalire so yayi. Ndo simple kwambiri. Toye chabwino. Nemuka kumene kucha tinakumana ndi anyamatacha. Ujanso walemba message ya chitatu kwatu pakangotosa 5 minutes muntu cha athawa tokha chabwino tikubwera ndi pamene pajapo kubwera kachiwiriko anabwera mmene anthu anayankhulirana kuti abwerenso kuti anabwere kuti wayimbidwa kuti kubwera customer iyayi abwerenso azamugulise foni uyu azapeze customer wa foni ndi ineso chifazo kuti ndili ngati customer fani gule foni uja ndikuyimbiridwa so kana ndikulembedwa message ngati amefanza gule customer iye mwanzeru zake akuti apa ene pande kuti business yatandi kodi yatheka chifukwa ndi patali tunkhani uchitika kuno blanta yeko atha kucholo sangapezeke mophweka koma zinakutenga chisomo cha Mulungu ndi tinafika pamene pa anyamatacha anyamata 16 mane nacha akuchokera uku akubwera ife tikupita kuti muntu jakuterembe message kuti watani wafika titakafika pa anyamatacha ninapasa onsaja moni akuti mupita kuti tatatu kupita uko ndi nape mpaka kwa pali ganyo wa 10,000 mungathandize ati tigwira nauza ganyo mwina ndi wawani yawa basi nanga sipotenga ndi moyo wakumusi naona kuti ndawo zaulere sizitheka koma papo tikena tuweze nzeru nanga sizina zimafunga nzeru zina ndrama so munauza pali ganyo wa 10,000 ganyo wa 10,000 atawerengana naona kuti ma 2525 kana 50,000 ilipo anazo ganyo agachi ndati ndi nafu so pali munthu inake wapha munthu fine ni mankho achoncho wapha munthu ndi mukatigwira ndi zimene sitipira nawo ase guys sono bwanjiso tifuna tikangongwira akuti ife menezo sitipangana ndi tinakhalapo 2 minutes akukana anthu acho ujaso walemba message ya number 4 koma mwaidu ndo mwewe muntu akudikirira ndi aja akukana kana ine muntu wanga sumagwira nauza ta awa andichedwesa ndikuti ndingwasiya okha koma atakhala pansi 2 minutes inake anaganiza setiyeni koma sitiyenda nawe limodzi nauza okay chabwino mutanta akuta pali njira ina apa ukuso kuliso kanjiraso kenaka koko ndeti kusa kudusa uku inuso mudusa uku okay chabwino ndalingalira asa ine kuno siku watu atakakha zoti akamba kufika ku munthu yoninzawo weni kapena amamuziwa saka muchenjeza saka uchenjera ndi nathamanga kwambiri nathamanga nzanga jonsaje nasi nkazi uja uyu amene timachoka naye kuno onsaje nasi ya nathamanga wapansi wenepo wele kuti ine ndikafike mwansanga ngati ingakhale information ndikayiziwire tumene pamalo popaliri kuti pakuoneka bwanji chiopsezo chili bwanji
ndi nafika pamene paja nampeza yoja waima musi mwa mpanda mucha ndana mene chita nuja sopano so munamuziwa bwanji amene ineyo namuzofa mkazuja ndinali ndamfufuza ndioneka bwanji so maonekedwe munadziwa kuti ndi uyu iya ndana ima bwa ndioneka bwanji ananza kuti iyeyo ndi wantali height yani ndinu ndi chimozimozi wavala chani mene mmasiyana masana anatuza kuti wavala golf shirt ya red trouser ya black wavala so gwalali ya black so okay chabwino nditafika so papa shobuiso namfusa akuoneka bwanji panopa chifukwa chimene mafuna ine zingozo zoti wavala chani ni chani kuti anani naso chimozimozi anani naso chimozimozi nazo kuti kuno sikwawo sangasinthe zovala pompo namuonadi yoja wafika monse ine chikwama changa chili umbuyo mamuchikwama msineka mukanthu kali konse ndinangunyamula kuti nzioneka ngati munthu wapa ulendo basi ya nalalo amene muja yuja anandipasa saina sende ameneyo asende ameneyo ndine nangofika nanga sinali permission ya phone se phone yake ndimene yeye ndi naitenga monga menda tengera channel phone yake ndimene yeye ndikuiona sipana denga soma minutes ya ajaso wandu 6 aja afika cha iyo jachina chake sichina za mugunda kanga tinkhani ikoneka ngati kuti anthu aja si afoni ya kanga tineyo anthu amene osatira aja anali kuti akuzidwa kale udakulu mukonzeke so anaima mbali mwa baba shop anaima mbali mwa baba shop moja ndi iyo ja ataona kuti so nine mafuna ndipeze information yokhazikika yona kuti munthu yodi ndi omwenyedi koma iyo ja amachita sona yati mantha kwambiri fa mkazi wake amene wachidani ndiwo papa shop amachezerana kwambiri ende kuchezerana kwa kunafika ubale ono kuti uyu chidani anamuza papa shop kuti zimene ukupanga sikulina ndiza kuonesa ndiye sona yesa amafuna kuti aziwikire ya anandipasa sign yoyamba sign yachiwiri kumabina ngasimu kuzozo zinthu zoti sinachitepo ndinali soni mantha kuti nanga ndiyambira pati koma ndeni mayangana supano mbale imene machezera naye mazayanga naso mayi wamene machezera nawo ni mayiwa kumananga ndisire pompatanya mukaso kuja atithira mafuta so mtima unayo nena kuti apa pandi kuenda kuti mbwandire munthu inde ningangwire pamenepo ndimamwerenga kuti ningangwire bwanji ningangokuwa anthu achatichenjeza kale fankazi iso anali ataonjeza kale kuti mukayangana uku amaika ku paper spray kumanjako koma kumukapeza ko mpango wina ake waledi mpango umene onse zimoneka zoti zasambasambazi amathawa ndikugwisa ntchito chabwino ndiye namuwerenga anapeza kuti yocha ndisana malizo ganiza kwanga ananyamukapo yocha ninyamuka ndikubwera kae tazona phone ine fani ngozungula kuseriko ndiyo wapa uchimnyamaza si munthu yoti ndamene yuto munthu ndamene kwa amene anaendera apapo sina tiso kuzowa bwino iya sa munthu yowapita nazungulira napempha kwakwe guys thandizena kuti ife tu munthu yukuno ndo achilendo sikwenso kumuziwa ndibe nanga si liu limene napita nayo kuti munthu wapha munthu anthu achasonaona yamantha kwambiri sana atakwanise sono undithandiza molongo soka ndiye mkazi jaso akuzabwera ngati mtunda wa 20 meters akuzanduza kuti munthu uchatunda dinduja analipa mandasi sono pamene poso akutola mandasi akuika akutola mandasi akuika nthumba ndiye neyo dati akuti ndameno je ndiye napita fuka panati ndimo waukulu pamawala panaipo khapa chakato chikaka ngonoso pamandasi pokhapa cha napita pamene paja uyo kuti nadenga fuka cha mboko kuti ngangokwapo mwina akhosa kupitilira ikangadolo lamulo talitengera mmanja ndi tipange bwanji nafika pamene paja nangoita na zina chiziso chimene chinandipeza ndi chimenecho basi kuti ningoita na zina lake chitani anangoti ine atangoti ine nthawi nangwiriratu ya ndi nagwira ndithu moti Yesu anaziwaso kuti apapo ndagwiridwa naonesa kuti zimene amene ntumbamo asagwire mufawo atangwira kuyamba anakwanisa yoja ndikupisa mmatumba so atangovomera kuti ine nabe ine nali ndiumbono kwanira ndikungwira nditangwira anzanga aja kuja ujaso amene ndimanena kuti ndinatengana naye kuja nayenso mantha akumugwira ajaso ndapasa ganyo ya 10,000 eja mandaso akuwagwira ndiye uja namba kukuwa chitani uja wokuba afuna libere phone ndiye chifazo ndi mwanthu amene anali papa shop jankhanicha aiziwa pamene ndachokapo ine pacha akuziwa be kuti munthu yazinenenzo dani kodi phatiza pamene po mapepala ya ku polisi ya kunjeni jati nayo komanso mimi ndachoka nawo pathunga pajati nayo mona kuti umbonibe ulibe ndokwanira manamba apa polisi pasu tuli nawo yewo japamene paja namba panga mavuvu ndiye ine nayi sasa kuti nimugwire kuna kuti asandipulumuke ya nazagwira lamba wake pamene pa nkono nkupitisa uku uso
ndikumaka kenako amakakamira kuti apise muthumba muja sopano Atenge paper kuti spray. atenge paper spray je sopano ndenenso nayesesa ndene kati kuti ndikamamugwira ndimamunyamuyanga ndimwamba kuti asapeze balance yapansipa yayi kumapita naye konkuja papa chobuja kuti kuwala kuja nangisipaja panali pandima tikuyenda iyi thuminamina papeza kuti anthu afika anthu aja kodi asezukhala bwanja asezukhala iwe tamusiye munthuyo ndi anthu ajanaza kuti ene musiye uyo tonse pano pa sitirani kodi silikhalapo komanso thumba limene ndagwira fine ndagwira paper spray thumba limene ndagwirayi ndikangomusiya kuti nangomusiya wangopisa umo ndi kuti atipanga munthu chipongwe anthu achabe akumandibakira aja ndauza aja zoona ati ndinauza nangasi kuanthu oti ife ndi kwa chilendo ine sindiziwika anthu ajaso amene ndinaye ajaso nosaziwika nauza kuti timuziwo iti mmange nyakula akhale pansi ndeni kufotokozereni sopano bwino sopano ndi nimena atandisiye ndi ine ndimakhulupira zoti panali nzake wina ameneyo ni nzake ndithu koma sina mayenze bwino chifukwa ndi amene amafuna azindikanganula kwambiri ndi wamfupi tamusiye ndi nabe mphando aja munthu amene namugwira uyonso ndifuna mundigwirireso atamva zimenezo iyoja anayamba kusuntha kuti nanenso ngati ndingagwidwa apapo funa nyamula chikwama ine mwamapulani anga pogeni ndimati ndikuti anthuwa akuyendera limodzi awa amene ndikuti akuyendera limodzi kenako namunyamula napita naye kumene kuchako kenako anthu atandithandizana zoti tamusiye munthuyo ndiye munthu yanamusiya koma nditatenga kale paper spray nditatenga paper spray ndinasampopita kaya kunkhope kenako anazakha ngati wafoka sopano wagwa pansi atagwa pansi nimene ndimauza anthu aja ndimakuza kuti munthu ndichigawenga mwachiona ichi chalimbira USA police anafufuta mawu a polisi aja ndati maona ndi chinyengo ichi ndi chifukwa chakafungo kamene kamamveka pamenepo anthu ajadi anadabwa kuti yenzoonadi ndiyo janoibe so anthu aja samadziwa kuna kuphweka kunena kuti mumusiye munthu olukani kutembenukeni koma ndipo anthu ena amalankhulaso ase koma ukangokhala zoti wangopanga mistake iwe ndi kuti tikuonesaso pompa ndinatusa mapepala chantatakulu iwe tatenga foni uzimba foni iwenso utenge foni iyi foni iyo ndakuluchenza konkuno polisi konkuno kadi komanso muchione chipepalacha anthu achanakwanisa kuona zonsezija ndi nazachosa foni ija nazamsungisa munthu amene mkazi wake ali kuti pene mkazi wake pamene wayima kumbali kumali pompo kumali kumbali safuna aonekere nayenso waza kuti pamene pachapo zatani kodi zachimwa ndiye pamene pachata mafoni aja azathekadi ndiye atangozwa kuti anthu achadi ndizoona anthu aja monga wakuba monga wochita wolakwa anayamba kuchita monga mene amachitira kummenya anthu aja nammenya kenako ntaona kuti zambafika pena amati chani munthu akagwidwa amakhala kuti akuzifotokoza amati chani ine ndikukhulupirira kuti mission yongwira iyeyi ndimayisiyankhaniye kuti mufotokoze bwino mission yongwira iyeyi mafuna choyambirira afotokoze kumene kuli munthu njinga mwayipeza kale mwambwandira anthu amauza kuti uyu chigawenga wapha munthu amati chani iye mtangwira titangwira ndi pamene ndinaonena kuti koma anthu opanga zoyipa amalimba mtima sana ulule kanthu kalikonse liwu limene amatulutsa iye amatulutsa kuti munguona kundipweteka koma nkhani ndi yayikulu chabwino tanena atunanga munthu uyu mwansiya kuti mwansiya kuti munguona kundipweteka ine ndongotumidwa chabe ndongotumidwa chabe ndi anamenyedwa munthu kenako tayimbira afolamu amozi momo anabwera iwacha mwansangansanga koma kuti tintenge kuti ninkweze panjinga inali ilipo nava trouser ineyo ya jeans inali ilipo noti fanthu aja pamene pana chilungamo achiziwa sopano tabeledwa kuno kunjinga ife kokwanira mwakuti anthu ake ndingati inueti nava trouser kutheka kwera kana mpera komweko zinazotheka fwa pa nene nachita zinyalala zina nachosa katatu kuchosa zinyalala zoyamba adamunjirira kuchosa zachiwiri ukukaniza bwana uzati ndikukaniza fuzo tisana nene tikumene kuli munthu atanena mwina mukusoma panga zimene mukuziwazo koma tikufuna atuze imene tikufuna first ndi munthu ali kuti chifukwa siku limene inali kuti usiku wala chinaiso pano yabwera galimoto inabwera nyanya kuti munkweze galimoto sinabwere galimoto njinga yanga yomwe timayendera feji maina kuti munkweze pamene timene kuti tinkweze pamene pano zinakanika kuti tinkweze chifukwa cha anthu anandigwira trouser anga anayinga ya jeans inaka anaying'amba trouser yonse chifukwa chondikakamira anthu aja kunkoka asakwere yafati phere pompa asakwere yayi wafola muja
atabwera pamene panakhanga chitetezo chakhazikika tamusiyeni anamukweza ndi panjinga pacha nanyamuka ine ndi uyu ndani uyu wa fola muja plus nzanga tinalimo ngati anthu okwana 4 nanyamuka kupita pa polisi ya pa Khonjeni police unit tinakafika kumene uja kwaimbira foni panali povuta kuti abwere fantunda kona lipo patali ndithu ya pamenepa zinaziona kuti ponyamuka kwa mkazi uja masana atabwera ndi mfundo yona kuti ndibwera pang'ono fachona kuti nkhani apa nali ataizo akali faine nayimbira sofoni pakalata waibweresa ija apolisi aja nayo kuti kwapeza kumene kwabwera kesi yona kuti mkazi zinake ni Maria akuti anazasoma mlandu na kuti mamuna wake afuna amuphe akupaso wamuna ndafoni wamuna ndafoni akuti ndine nape matata ifeyo tingati akuchikazi naitembenuza pamenepo kuti asaziwe kuti pachitikaso kesi mwina mudzi wiko zokufala ifeyo tingati akuchikazi ndipo namba mutakazo mwampeza iyeyo akufundwa chitaniyo namba yake ndiiti kodi ndi imene kuti tizikwanisa kuyenda na information okwanira ndiye titafika pa polisi paja chifukwa namba ija nayo kale ndinayimbira anthu aja akulu ine ndamene ndakuimbira nthawi ija chama folo ija kunena kuti ife ndi akuchikazi ndiye munthu uja tamugwira tokha amene moti pano patili pa polisi atati digire ntikubwera tinakhala pafupi 1 yawo ndiyeso patafika pa polisi paja anthu atamvaso anthu anayambaso kumenyanso anthu anamenya ndithu atamenya pamene pamaulula iye kuti inetu wandituma ndichiko inaliona kuti pamene popo ndiye waonanso kuti papomwena moyo wanga munakhoza kutani kodi ukhonza kuchoka ndi pamene amaulula kuti wandituma ndi ndani wandituma ndichiko inu chiko mukunziwa chiko ine chiko nimamudziwa chitani simamudziwa koma mwana atani za chiko atani za chiko munadabwa ndinadabwa kudabwa kwanga kunapona kuti nanga si amachedwa afola kwathu kubangweko ndi afola achitetezo ndipo ndi amphamvu kwambiri muona kuti amadalirika kwambiri kanense kuchitika anthu amakapeza amene atithandizeni ndi atana kuti ndichiku ndi kuphatikiza pamenepo ife tinakhanga tasuntha apolisi aja tsopano abwera ayamba kulemba statement ndiye ndinakhala cheruso kumamvesa statement ichi zinakondani kulembesa chiko zaka zako zingati mwakuti fa amamulemba muthamanga kwambiri nimene analilimo kuti wamenyedwa kwambiri wamenyedwa kwambiri nthawi iliyonse mwina china chake kuchitika ndiye amulemba mulemo anthu angati atimo anthu okwana 7 koma kumene kuli munthu sananene wakuti zokusowesa anthu kumapanga chipongwezi ali pa anthu 7 ananena zimenezo pamaso pa polisi anthu 7 wina ndani ndiye ndimangokumbukirapo anthu amene ndimaziwa anakamba zachikuyo anakamba za lobodo wina zinake ndi ndotukwana kwambiri so msalichule imene anachula anthu atatu plus iyeyo anthu okwana 4 anthu okwana 4 lowa ndi amene ndimakumbukira ine koma mundandanda ndi anthu 7 ndiye ndimene amati plan yanu yinali yanji ndiye imene anati ineto ndi malipiro angawa moti nanenso ndachita kukakamizidwa ndi akuluakulu amenewo achina chiko kunena kuti kutoko ngati tu iweyo sukagulisa njingayi iweyo ndo tikupa nganga limene tinamphera mwana wenake amene anaphedwa mbango mana kusika wa wisiki maka msika wakubango kwa chikhwaza kunapezeka mwana wenake atafa kuseri kwa mpanda musika anali wanjinga wakabaza sanali wanjinga wakabaza koma kuti anali anyamata ake achikuyo so akakana kupanga chinthu amatha kuwasowesa so anaulula pamenepo zinachitike zifukwa chiyani ndimene kuti mukati mukasemphana amapanga zinthu zimenezi loko ali ndi bala loko kati kukhala kuti uli ndi ndalama koma ngasuna kamwene kamowa amatha kukutchingaso pansepo tikupanga zimenezo zimapanga zimenezi ineyo ndi ndi kampu iyeyo tinkumana choncho chitaniyo nayenso nzangayi ali ndi kampu yake nditachoka ku polisi anandikakamiza kuti ndibwere mu kampu yawoyo ndikhale faine ndi munthu wa amati wa matekiniki kwambiri oti ndimatha kupanga zambiri wa matekiniki pankhani yakuba pankhani yakuba olokupha kumene imene sizimamusona chabwino amauza polisi wakhalako kundende zaka zingati akuti ndakhalako 7 years fazi kuoneka anamangidwa ali zaka 22 maka 15 wakhalako 7 years ngati 22
pano zaka zingati amachula za ma 27 chabwino ngati nsakulakwitsa nanga sini paka nthawibe koma ndoti wakhalako bendito chabwino ndiye nimene amene kuti akuluakulu munthu tamulemba statement koma nangodulatu apa chifukwa cha nthawi ntamulemba statement sitingamusunge chonchi fa panali pali magazi ponsepo sitingangumusiya chonchi ndiye kuti mama sitimpeza tipite naye kuchipatala na ndeti pange bwanji kuchipatala ndikuti akuti akupita ndikonko tinankweza sopanjenga pa kupita naye konkucha pamene popa sititeni sopana konko kake kuti konjeni konko konjeni polisi unity tinapita so pa chipacha clinic sopano imene iliso pa konjeni mwina ni mtunda wa 200 meters atasi patali tieni namukweza so pamene paja manyamulidebe analovuta nanga si munthu anasama magana ndi anali munthu ofoka kwambiri anali munthu ofoka kwambiri munthu oti ofoka kwambiri kampango kali kuti kampango pamenepo kampango paja mai anani ati kampango kama nakalanda pamene paja kaindine foni ndaisungisa bomba yapansika paja koma nasungisa kwa munthu oti ntauza anthu kuti namusira wakuti ngakhale ine sinafike kumeneko maso manga musandipomboneza fana lunene pakwambiri komanso anavula malaya ndeno zoti ndikazangona kuti anavula malaya usiku uchi anaoneka makuti ndikuti anthu adziwa kampango kacha nditakatenga namasulapo masimu kadokana 4 paka mpango kaja masimu ayatero okuka ndiye chidu changa chinachona kuti nditengepo simu kadi mozi ndione ngati ili yambale uja fukana si namba yake sikupezekabe ndiye zimbezo kuti maso masimu kadi aja ni nthawi iso paenepo sinakwanise kuigwira nanga si foni tanza kuti masimu kadi 4 amenewa nizotheka kuti aliyense imodzimodzi ndiye kuti mwina nkutheka chabwino ndiye nayi kumasintha manambala oyimbira kumasintha manambala oyimbira ndiye ndi mmene tinapita kuchipatala kuja anayamba kumuthandiza pa 10 11 12 timachoka mu half 1 ndi apolisi omwe aja ndipo apolisi unit amenewo timayamikira kwambiri ntchito anayigwira motithandiza ifeyo amalawi ndiye tinanyamuka pamene paja ndikupita sopano ngati kukamusunga somano inu mugona bwanja nauza ifeyo musadandaule ifeyo tiona magonedwe sikachakale apo kuona nthawi tutu tikhoza kungogona loko pa polisi yo pomwe pakhonde anatuza kuti yayi tiye ndikakusungeni pena pake anatuza kuti ndi nanga sikuchoka chamaso penepo sitina jeso tingoyendera mangere semeti nauza tipite ku shop ina ndena pita ku shop chetaka gulaso zinthu chetinakagona konko mama wako acha tinanyamuka pamenepo akabaza kuna kuti munthu yatimtenge tendena ebanjenga kuti apite kapena ti auze abwere usiku omwewo azamutenga okha amene ndinazo kuti iya kuti akabaza akuno abwere so tenga unabwera kuno kuti iyeyo waulula chiku kuti ndamina lobodo ndi amene sinachule ndi ntambira ndolakwika nayambira mayiwa komatu pamafunika kuti mutakumana kuti anthu amenewa akhale manyama a polisi mayiwa po zindika nimene afuza mayi kuti anthu ndoti amacheza nawo kwambiri sizingatheke anandiyankhaso chimodzimodzi sizingatheke zoti anthu amenewo ampange mwana wanga chipongwe nazo okay chabwino inuyo koma iyeyi maita bwera pang'ono pitirizani koma iyeyi waulula anthu amenewo ndipo atakana anthu anayenso zinandikhumudwitsa kwambiri kuti sipano ndiye angamanene ndani ndimafuna ndibwere pamene ndibwere kumene inu awo kuyimbirani foni mwayimbira ndikumanena kuti amene nkhani ikuakhuza ndi Chiku neba wanu munachilandira bwa ndinachilandira mosweka mtima mopanda chiyembekezo kuti zingachitike iyeyo angapange zimenezo chifukwa chonena kuti pachina chilichonse ndimamfikira Chiku nkhani itachitika ya mwana wanuyu munamfikira ndipo ndimamfikira Yohane tuwasowa simungandithandizeko mwachikhalire nicho ndi pamene ndanena kuti aneba akumakala pamene ananena kuti tikwanisa olo 100,000 ndipereka Chikuyo atenga anyamata ake akansake kuli ndani mwana wanu ndi atangotchulidwa mwati munayambira kudi awa ndinayambira tangusunthani pafupi pompa apa pompa mumakana chifukwa chani awa akuimbira ni foni kuti akuntchula Chiku kuti ndamene anantuma
timakana chifukwa kuti chiko timanitenga ngati nasi weni komanso podziwa kuti iye ndi wa security sitimakhulupirira kuti angapange zimene zoyi nalibe chiyembekezoyi. So inu maitenga kuti ndi aboza imeneyo? Pa nthawi imene sitinakhulupirire tinali ndi chikayiko. Ndiyeno kenaka mukuwafotokozera kukana? Akukana. Ndipo timalumikizana. Mafoni tu ndiye kuti munayimba muli konko? Naime ndili konko. Sana ulolo mwakuti iwasona tango munyamulani abwere. Nde ife nali kuti nthawi zambiri kuti timunyamule munthu kubwera ndi kuti khanga titatenga lamulo m'manja nawo zakuna kuti nkhani taisiya ku polisi tione mene angatithandizire na komanso pano pana sikunja kwada apapo bora tikuziwa kuti njinga yapezeka anali ni njingayo wataniso kodi wapezeka anthu ena ndi ena aulula apa ndi kuti tikuyenda ndi ma stage atatu ndi kuti pamene pakuja kwa mawa tikhabe china chake tikuchita nife tikuchidziwa ndi kutacha mamawa wala chinayi sopano umene fa uchanafuza kuti ndila chitatu wala chinayi titagona konkucha ndimene tinalipira polisi kucha napeza polisi ajafika kale tapeza polisi yake iti yakukhonjeni umweja tagonaso ife kongo tipange bwanji anthu akutuza kuti ati munthu timutenge tizitani kodi tipite naye nazo kuti aya mene alili munthu malo mukonza zinthu mukono kaso zinthu koma tayisani kaye mugwire kaye mtima anthu oso mwalekese mtima kuti munthuyo anyamuke atani kodi aende padongoso labwino pamene poso tu usiku omwe tayimbira apolisi akulimbi aja atuza kuti mamawa tibwera tizatani tizamtenge mwapanganonso limene anatuza kuti akangopezeka mutadimbira pombo phone tibwera koma pano kwada tibwera mawa ife nanyamuka kumene uja ndi anzanga aja ine mkazi uja ni nzanga uja anthu atatu ndi kumabwera titabwera tinakhota pathunga mamawo amene tinasiya kwawo waja kuti mkazi tikamtenga tizambwezeresa munakamusiya mkazi uja tidakamusiya tinakhota pa polisi ya pathunga tafotokozera so pano pankhani koma foni ya mkazi yasala maka pochoka ku polisi kwa chakukhonjeni kuja tinafuna tikafike pa tinamukira munthu tinawuza anthu aja kuti zulo tinasungisa foni mwa munthu oneka mwakuti makuti anthu anati munthu ndi osavutadi ya munthu ndi makuti makuti koma zikachitika chonchi zimakhala zoti mwina ndi zopinga zambiri nditiye ndikamone nafika kwa fola muja anakafika mene kuti ndatumidwa kuti ndati nditenge foni uchoka ku polisi chifukwa kuti munthu iso naye amathawa ndi kungoyenda sisi zapagulugulu tinatenga foni ija tinampasa mkazi uja afola mukuona foni tikumpasa mkazi tikumpasa mkazi masimu kadi ndachatasiya ku polisi aja mukuyenda nafe limodzi apolisi aja supo pochoka so pamene pachi ndinamfusaso munthu uja chikwama chathu ndichi ife ndife amene tili pano pali chimene chasuwapo paiwe ngati akuti palibe tinanyamuka timapangira zapamawa kuti so mwanyamuka makamusiya mkazi takamusiya mkazi pamenepo ndiona kuti titakafika kwa mkazi uja tauza tabwerako taenda mwakuti atokha chabwino muyende bwino koma iyeyo ali ku polisi uku anyamuka uku azipita uku akuti leromo ndikufuna mwina ndi nthawi nkhani yakhala itali koma ndayilola choncho kuti mveke bwino nthawi zina mukumadula zinthu amakuona ngati anthu mukuchita zonama zachinyengo mwamusiya mkazi ndikufuna tithamange tifike kuti mukalipeze thupi munthu uyu samatchula ayi kuti thupi walisiya kuti munalipeza bwanji thupi likuti lizipezeka atabwera atachoka kuja apolisi apalimbi atakamutenga munthu uja kukhonjeni anabwera naye pa apolisi apalimbi ndiye anakhala kumene kuja pakana ndithu cha mafilikoloko mayiwa ananyamukanso kupita konkuja ndi anthu ena amene ngati nsakuyiwalanso mayiwa anapita nawo munaperekeza panali mkulu wanu uja anaperekeza munthu uja zinafika zono kuti akukanabe ineyo kuli thupi sindikutani kodi ine sindikuziwako koma amati njinga anapezeka nayo bwanji nsama fotokozaso mwabwino amangokana mazwa anthu okubawa basi amakanisisa zoti anayenda bwanji amakana amangoti nkhani mumvuse ndani kodi chiku pamenepo awo anazandimbira foni imene kuti sopano akazaowa ali ku polisi konkuja atumiki takhala kuti kuno uyambira nthawi imene mwatisiyayi mpaka na nthawi ino koma apolisi akunena zoti munthu sakululabe
simunagwire kwa munthu wolakwika. Munthu wolakwika akuti chimene chikufunika amene anamgwirayo, amene anamuonayo, akumutenga pakabazayo ndi ameneyo azangonena kuti chiko ndi kuti ndi amene maka chidani ndi uyu basi. Sa ine namba kuwerengesa kuti ife tachoka khunjeni mamawa kama mamawa pakana nthawi zinoso panopa ndi past 4 watu 5 sanolulebe chabwino. Tayimbireni anthu acha akundoza ine, tayimbireni anthu acha mumuzi ndikumimbira munthu uja ndene awanafu sa munthu simukulumiza naye akuti ndimalumiza naye koma zikuona kuti foni yake watani kodi wazimisa nanga nayenso anali ni mantha kuti nkaonane naye masoni wasu chonchi zivuta. Ndinauza basi ndiyuza plan ina ndinamwimbira munthu wina amene analipo pompo ase wakuti alipo mwepo akuti alipo mwepo tatampase foni ase iwo ati anthu akuyamba kuimbira mamawa bwanji foni sukuyankha bwanji akuti ase ine ndikuchita mantha chifukwa anthu ndiopsa kwambiri ndenenso kuti ndipite kumeneko zikandivuta atokha chabwino ndebe mwanzeru za munthu uyu ndi uti munthu uyuyo ndi amene palanke ngati palanke anjinga okokha ya mulimbi kumene kumagwira amalimo ntchito anamuona chitani akangochula kuti munthu amene anabwera kuzamtenga nduyu basi ndi apolisiwa akhale ndi umboni okwana kuti edi munthu ndi ukukana chani ndi akamamba zawozo zimene amafufuzirazo zikhazo kuti munthu wodi wavomera. So ine chomwe sakumvesa nchonena kuti munthu uyu mukunena kuti pomulemba statement amanena kuti akamfuse chiko tanza kuti wavomera mlanduwo sichoncho ku polisi khonjeni tukwene ineyo zonsezi mukamfuse chiko kuvutika kuti wina bwera zamulozeso kuti munthu ndiye mweyi pamene poso nafe zinakha zoti pasa jenkha faso nane nakwanisa kuwafusa anthu awiri ata statement yalembedwa kale statement njingayonso yapezeka ndiye chovuta ndi chani kuti angonena kuti namusiya munthu kwakuti mwina chifo choti amakana modabwisa mwina nkutheka nanga amanena kuti tipeze umbono okwana okay ndiye podibeza polisi amakhala ndi njira zawo anthu aja zimene amafuna kuti apapo pathekadi kuti tingayambepo kugwira ntchito yathu chabwino nanga si tini malamuloso kazi ndiye ndimene ama munthu ja ni mazawo zawo kuti ndimwimbira foni ndazamwimbira foni amati aya se ine ndikuopa ukopa tabwera kuno nazamwita tabwera kushopu kwanga anazabwera kushopu kwanga tamuza se ngani yonse ikuchedwa pacha iwe kutoka papo chimichi chungofunika ungopita kuona kuti munthu yonduyo ndini ngapanga bwanji namuza tikupasa nzeru ngati ufuna zoti anthu asifama ana zoti akwawa kwa chiko ayima pakhomo nawo zoti uvale maski uvale chipewa ukangoenda straight mu office number mu room number 5 ukangolowa mmenemo ine ndiziyenda pang'ono ndikakumana ndiyawo ndikawa zoti mupite mu office imene watani munthuyo wabwera kale tinasungisa njinga pompa chanse wokhota ku polisiwo paliso anzathu nakutimechezana pamenepo nawo zasungire njinga fatika pangiwo nampasa yo champata wa 2 minutes iyo ndikusogola ine mene makafikene pakhomo akuti atumikisano munthu yo ali kuti awanaza munthu woti wapita kale walo akale nkatimo wodusa pande ndati ayi walo akale nkatimo ati mapanga zoti apa pasatana apa asangati pali ena kuti akutepa ndikuona asatano asamone anthu ajadi kuja wa polisi jaso naye anazembi zona di munthu jadana wafika hatafika huko zimene zimafunikazo zinakwanisidwa awamaiwa anayamba kusukira kumeneko kuti yedi iye uja nakanga yedi zona munthu wake ndudi analoza kuti munthu anatenga munthu inda amene iyo iwe meso nabwera iwe ninza kuwamfupi uoneka makuti mene anamonena iye akuti yedi zona sono makana bwanji nimene amamunyamula ngumusero muja ndikupita naye mu office ya mwamba sopa kumene kuli kwa bwana wa masaidio sopa ndimene amakamba sopano kumufufuza kumulanga umundomo ndimene amaulula iye pamene po past 5 sopa anaulula zona di munthu uyo tinamutenga koma zoyambana zapakati pa anthu sana zinene koma munthu uyo ali ndi anzathu tamusungisa nyumba kuti kukhonjeni konkuja iwe mesa tachoka konkuja zulo nunyamuka ifini mwabwera kunoko sunatuuze bwayi musumja kuti munthu tamusungisa konkuja ayi munthu uyo titamusungisa konkuja ndi ine nali mafusobe awiri kuti ndimfuse kapena kuti ndi afuse fuso wanga loyamba ndimafuna ningoziwa kuti ngati mwamusungisa nyumba
wata nthawi yayitali bwanji akuja nanga chisamaliro chake chili bwanji ndi chifukwa cha nthawi monga ndafuza ndi sinafuza nazo zote akulu iniyo salani nyamuka ifetu kunyamuka ndi ambuyawo awa sunena limodzi tikuwapa sawa phone number ambuyawo achana zanipasa sunena phone number kuti tizilumikizana inu nyamukani muzitani kodi muzipita apolisi pombo sana chedwe analiza galimoto ife ine ndasala analiza galimoto usiku umene usopano wala chinayi sopano zimachitika usana wala chitatu usiku wala chinayi sopano ife tasala sopano anatipasa 2 hours tikuuzani malizansi komabe mmene anankwana mabwanawo zinaoneka zoti amaziwabe kuti zikafike zote pamaka zoti munthu mwina moyo palibe lukosonane pochoka mmene machoka ine apa kupita ku garaji ako zinazo uyu ponena nanena kuti munthuyo anamusungisa nyumba tamusunga nyumba koma sana nini kuti amupha iya ndipo apolisi pochoka apa sana choke kuti akatenga maliro anangochoka kuti akatenga munthu basi iwe tatuze zoona wamupha anana kuti munthuyo sinamupe koma tamusungisa nyumba mwanzatu nyumba ine mama malingali wanga ndimati nyumba ija imene tena ntuma mkazi akalowe mwija mwina nkuteke ndimene mkazi yasana yang'ani bwino ndi munthu mwangana koma ngati ali ni moyo ingokhala zoti kufuna kwa Mulungu basi galimoto yapita itapita galimoto nakhala 7 8 mmene makwana iwo 9:30 ndi mmene anangonitumizira zithunzi za pa WhatsApp ndi nangona zithunzi okwana 4 kuona jenzi anavala worksuit ya black ya reflector ya maka juice ya reflector uku anavala so ya yellow worksuit ya yellow ya reflector nazo zoti izo akada kamanyamuka nthawi zonse mapita ngati sana valezi ndi kuti mwina zada ndi kuti zomwe ma reflector chifukwa choni kuti ngati munthu wanjinga azoneka patali naona wangu kuona munthu gada atagona munthu gada zithunzi ndaziona kale atumiza apolisi inu kunalibe pamenepo angotumiza sana nkhule kalikonse ndine nazayimba foni sopano akuti basi itu munthu chawatani kodi apa tampeza munthu wafa chabwino tipanga bwanji akuti anampeza kuti pamenepo anampeza tikachoka patsolo pa boma tipambane pa dolata tizipita kuli kamati wishes kachani koma kuli kampani yake ya muli mafizi ya makamaka kampani yake ya muli kumene kuko tikamapita tisanafike tikangopambana stage imene tufika pa Luchenza koma chapa mbuyo pa seu ukota kumawa mwina ndikuchoka ngati amene mumazi wa kuchoka ngati pa Chikunda pa Chikunda stage ukafika Mulimbi mtunda yake kutalikira amene mmazi wapo tweti nde tinaenda bridge number 1 bridge number 2 kukantenga kuti munapita kukantenga napita maka usiku anangojambula zithunzi ndikuntumizira ndiye tisanapite ndinayimbira mayiwa fa namba amene so kuna munasatira usiku omweyo iya usiku omwe sinapiteko izozo mafanzi fotokoza za kusogolo nayiwala apapo ndinayimbirawa ndisanayimbirawa nafu santhu ena nzeru ndingapange bwanji kuti ndaziwise mayacha anana zoti mwayimbire akwawo ngati ambuyawo ndipona kuti namba ya ambuyawo sana ndipasi ndipange bwanji nawo za mayiwa muli kuti akuti ndiri kumakala mulipo anthu angati akuti alipo anthu okwana makuti pali wankulu pamenepo ananizo kuti alipo ambuyawo ndi nawo zita apaseni phone number nawo za masoba bwanji hata so bwanji zikuoneka kuti azativuta nditangoyankha kuti zativuta ngati mucha kuti chigoli chikagola mamva pamachitika phokoso kwambiri panachitika phokoso alo zinakanika funa ndinadula kale nazo kuti anthu ande kuti aziwa zoti chachitika kunjani kodi kwachitika maliro ndiye kenako anazandiimbiranso pamene pandeti pange bwanji ndili nazo zoti azikakhala choncho chifukwa zoti anthu kana zoti munthu ati wonongeka sanamtenge wonongeka koma mawa mmene ndimamvera ndikuziwera ine pafunika pakhale papezeke bokosi papezeke pepala kaya ndi thumba amakangolera mmene muja ndikuyika thumba lija ndikuyika mpepala muja ndikuyika
atoke achabwino ndiye tinakhala kulumikizana mpaka na kunja kwacha wala chisanu sopano mamawa pamene paja ndanyamuka kwathuko ndikubwera kuno ndimalumikizana ndi iwowa ndi akwawa komanso ndi anthu ena nanga si munthu chaso analinso wopempheranso ndi akumpingo kwawo kenako anazoti basi tiye tikumane nyamuka kumene kucha tinapanga mwambo akumbumba anapanga mwambo wa bokosi napezeka tinyamuka tipite kulimbi akatipasa galimoto kulimbi anatoza kuti galimoto tikanatha kupasani mavuto ni mafuta tilibe ndiye poti nkhani taipanga handover ku polisi yakuchani yaku amati ya Luchenza munyamuke pano pa mupite polisi ya Luchenza namba ya Luchenza ndi awa anandipasa phone number tinalumikizana nawo ndi faja ma transport nanga simunguzowa zinthu zazizi maliro sakonzekera nayambuka pamene paja tinatuluka panja kukambirana akuntunda anthu ongoikapo nzeru kukambirana tiyenda bwanji transport imafunika 170 kuti tikatenga munthu kuja galimoto akuti galimoto imene timayendesa imene kuti tikupaseni yapitaso kumachinjiri ndi kuti mulikirire sizitheka pamene potamba kupanga nzeru atipanga bwanji tende panjinga pomwepo na kugwirizana ndi akumbumba awa kuti tinyamukire ine nasi anthu aja ntaona mja nabwereranso kuno akuluakulu ezi kuoneka zoti tingopanga transport tinyamukire tizipita koma tikatengera zaboma za galimoto zikanika tingonyamuka tinyamukire tifitizani tizipita natengana ndi akumbumba mmodzi ine ndi driver namanga bokosi kunyamuka kumatani kunyamuka fachifuti akupolisi apa khonjeni aja mavuta kwambiri akupolisi ya Luchenza aja amavuta tapanga nsanga mmuzi wa anthu oti angoyima akudikirira komanso aona zimene zili kuti munthuyo ali pachire sali kutetezeka zonena kuti munthu yana musiya nyumba amanama tanyamuka pano takafika pacholo paboma ndi anjengo kwana atatu anthu okwana 6 tafika pamene paja tapeza apolisi akutidikira pachipatala titafika pachipatala paja akuti tadika neketule nkatemu analowa nkatemu anamutenga wachipatala mmodzi iye makamaka awiri ati ndipiteso ku office so tinayamba kupita ku office kuja zimene amakapanga amaziziwa ndiwo monga mwanchito yawo tinayamba kumene kuja supano mwenda bwanji nawo ati mafuna tibweredi pa galimoto kwa mafuta akuvuta ndeza divuta ndi apapo tipita panjinga ndi waja nanga si ulendo cha mozi wa muyende panjinga iya anati pasa galimoto Land Cruiser pompacha tinanyamuka kupita kumafisi kuja nimene ndimafoza kuti tinakhota chakumanja naenda stage number tinadusa bridge yambya yachiwiri yachitatu panayenga lizimatope choncho pamenepo ndimene namba ino kaika kuti koma ngati chili chipongwe chinambira chifukwa nanga si wanjinga kamaenda akafika pamalo popanga amakhala ngati kuti awupanga slow down panali pamatope pamaenjeso kwambiri pamenepo panali kuti ndi duzi ndi ukanthu kuja nafika kumene kuja tinapeza kuti anthu aunyinji kwambiri yonje anthu ambiri kwa basi anamutaya ngati nseunali ngati pano mwina pamene panamutayapo panali 30 meters kuseri kwa unali ngati T pakati pa T ndi mabulugama komanso malaina mpakanga malire amenewo kuti uku ndi akampani ina uku ndi kampani ina anamutapa panali panthunzi ndithu nafika pamene paja kumuona mbalo wanga tuyutu nakhala pobe 20 minutes kuona mutu anyenyeratu ndimafuna ndizibwera kumeneko kuti amaoneka bwanji mutu ananyenyeratu muti simukanathanso kuzindikira kapena sungathe kuzindikira kuti uyu ndi wakuti fanala atagagadiratu ndikutenga anadula chimtengo chinake changati apa cha malaina omwe chimene ndikhupa ndimene amagwisa wantchito phazili anali anagona chonchi anagona chotere ndi phazili mwendo unazayima chonchi apa anazadula apa koma phazilo sinalipeze phazi sinalipeze koma zonse zauko nazili kunangopeza konsapato yake kuphaziko kuphaziko phazi kunalibe phazi nalipeze pamenepo panali udongo soti so ndeti nyamula bwanji kumutuku kuoneka kuti mbozi zokha mbozi mwina ngati beseni imene mayezi lazimayi ochapita mmanja iche maka chimanga ichi
imeje ikhoza kuzaza kuti asa ndipo nditi nyamula bwanji ndipo choka kuno so ine ndimafuna ndimvese kuti amene wanali malo onena kuti sipamadusidwa anthu kuti mpaka zinatenga nthawi itali chonchi asanapezeke ndikumalo kuti sunga mmene atifunsa kuti msewu uli mtunda wa 30 meters amphera kunanga simu ndisanganguvunda pombopombo kwa kumene kusunga pezeke sogalo sizingatheke fana ndi ku makampani basi sunga pezeke sogalo iya kapena zirombo zopsa kwambiri hayi ndikomanso tafika kumeneko ndinaziwa kuti kunodi ndikutali ndi anthu kwa tinafusa ine nafusa amfumu kuno aliko nanga si zinthu zachitika mmuzi mwawo sindingangunyamula maliro zovutazi amfumu tisanankhulane nawo zongonya pamene iwaja apanga security yopsa kuti zinthu zizitani zisamalirike mu nthawi imene thupi lapezeka tikhanga tilapepusa ulemu wawo sitinapaseso analiza kuti kunoto amfumu kulibe aliko ndiongoyang'anira anamutchula koma kunosoko palibepo tachabwino timaopa kuti tikangonyamula sati simunatilemekeze so kukuoneka kuti kunali malo onena kuti ndikuchire ndithu kuchire manyumba anthu ndikuti ndi patali ndipo pita tinagula ataki timati zopopera zomwezi ndi parafini fa atandionesa naona kuti zikatere chonchi munthu kuyambira on Sunday usiku wa Sunday Monday pakana ukafika mama wa Friday 6 days kapena 7 days ni mtunda munthu sankhala ali bwino ndi napeza pamene pa nagula half liter nafika pa cholo nagula half liter ya ijeni ya mafuta pa ijeni parafini nagula ataki wa 12,000 nagula 6 parafini amathandiza ya parafini tu timangothandiza kuti fungo lisakhale loti likupanga komanso zijeni zimbozizo titathira zithawe zokha zithawe zisangofaye koma zithawe kuti ngati kamanyamula thupiro sakazo tisadenge ndimbozi zomwe tinakhapu 30 minutes pamene po anthu kuno akutidikira ampingo monga amene afotoza kuti mayiwa ndi achipostoli nawonso kuti nafeso tikuthamangira nthawi ndi mutatipangirako nthawi ndizotheka achipatala nawonso ayimako apolisi aja ayimako afuna yambise ndani ine pamenepo ndikuyang'ana kuti koma ntchito iyi ndachoka nawo patali kwambiri ndi ndikuyena kuti bendi anthu andi athandize anatipasa magolovu navala magolovu atatu ta mask navala awiri pamenepo nazamanga suku ijeni kuti ndilisaoneke kuti kapena kuti fungo lisandipange affect yayo akona ngasipanaiso nchenjeso pamenepo tipange bwanji ndikutirawo ja anatuza kuti apatu mene palili poyambira ife tinakagwira thupi koma nawo lilonongeka kuti mukagwira nawo lilonongeka kugwira napeza kuti lamba kudinda kuti likhoza kunyomoka ndikuti anondo ta tipange bwanji tinachita kugwira zovala zenizi zovala zimenezi mwayi kuti sanavale ngati changa chotamuka chifukwa anavala chotamuka ndi kuti mwezi kanavuta koma anavala ma worksuit yokuti worksuit mmaiziwa yokhuthala tinagwira pamene paja tapanga dongosolo kuyala pepa lija kumugoneka mbalo cha bwinobwino ndikupindira bwinobwino ndikupanga dongosolo koma chimene ndinaonapo kuti anthu adi anamkonzekera munthu tinapeza lamba pakhosipa lamba wachigayo cha ndithu oti kuti anayamba kaye mwina kummanga kuti mwina ngati mpweya usatuluke koma lamba sinampeza kuti wamangidwa koma nangopeza kuti wapanga zigizagi chonchi ndinazo ngati kupanga kwa zigizagi kwenda kuti mwina wina anagwira uku wina anagwira wina mwina ndi kumamenya mwina monga mene komano zikuoneka kuti ndiye kuti kunali ena amene amadikirira kumenewe sizingatheke kumalo kumeneko kuti mene ndinakuonera fa loko yeneyo ndinapitako siningalondole kuti ndiuku koma mwa munthu amene akuziwako akhuza kulondolako fa mukuziwa ino njira za mamizi kuti nzovuta koma zikuoneka kuti fa wapolisi ananizoona kuti fatu tikuyenda anazaphonya njira wapolisi iya uyu sopano uyu amene tinapita naye sopano kachikenaka sopano ningazoti ndi wapolisi omweyo anazaphonya njira pamene usulu wakeyo mazulu ake watani kodi wapita kupoka ona ndengati anaphonya njira singatheke zoti information kapena kuti munthu walero ndi lero akangopita komanso ndimene kumaonekera njirako ndimene amati fulani ndikatenge kapena kuti ndikanyamuleko mphikawo
zinali dizo mwina zoona kuti mwina Ndakuzomakhulupirira. akuzomakhulupirira kuti kuti kuoneka akuzokhala koopsa kumene kuti kukhoza kupita sing'anga kuzokhala sing'anga ndi limene timakafika kuja mmene timapanga zimene cha mmene timanyamula ife ndi kumabwera titafika pa polisi ya Patyolo manyamulidwe athu anali apa njinga omwe aja panapezeka munthu winake anatuza kuti akuluakulu munamanyamulira panjinga iya maganizo anali kuti tinyamule panjinga nanga si mayendedwe ndi ovuta panapezeka munthu winake akuluakulu iya zisakhale choncho iya ine ndalama ndinayo 150 anapereka ndalama kwa polisi aja kuti muthere mafuta nangasema kuti mafuta mulibe ya muthere mafutawa kuti muyendere nangasi mafuta amapezeka ndi black market pa mafiki mwe mulibe ndi anathira pamene paja mafuta aja ndikunyamuka ife nkumatani ndikunyamuka ndikumabwera kuno tabwera kunoko pavumbwe anthu anatijoyina kwambiri tinali ndi khulu yambiri ya anthu anjinga moti monga umakhaliabe ndididi wa president uchi tinali ndi khulu kwambiri Patyolo anjinga anatijoyina Pathunga anjinga anatijoyina kumafika kuno tinafika pa Milima roundabout titafika pa Milima roundabout ndimene timapeza makhulu zaso pamenepa napeza apo bwana Nchengula ndi anthu ena apolisi ena anati misutazi kuoneka kuti nsewu kusikuli bwino fuka analidi maliro opasa chidwi ngakhale ali olirisa koma kwa anthu nanga si zinosi zinachitikepo zolirisa ndikangosikimiza kuti zili bwanji pamene pacha anjingacha chifukwa zoti anagwira fundo ona kuti nanga apolisi satikaniza galimoto pa limbi ndi galimoto inenso ya polisi apaisatani kodi isaduse ndi anthu kuti anakhala kuti akuchinga m'misewomo magalimoto ena samadusa chifukwa chakuchulukanso kwa anthu ndi patanyamula maliro aja tinanyamula mpaka na tinasintha pompo galimoto kuchapochoka tinachoka ndi apolisi apaneka mu 1 ton imenenso amene anakuti komeranso mtima kuti apa muyendese panjinga pakana iya tayika mu galimoto titampempha anativomereza tinayenda nawo pamene paja pakana koma kutchire tinayika maliro aja mwambo onse wampingo ndi anthu ena otero unayenda tikumaliza kuyika maliro nimene timamva anthu sopano kuti basitu akupita kukapanga zisokonezo nazoti uko ndikusweka kwa mtima kwa munthu akamalira sunga mpukute msozi mmene anthu amakagumula ujeni kwagumula bala phwanya nyumba ndi zinazotero kuona kuti muangweka kumene maliro tikuyika kumene maliro anthu ajapita kale ndi anthu anakapanga zisokonezo kumeneko mmene amaziwira magandu kuwawidwaso kwa mtimako kuti nawonso sizinasangalatse mukuziwa kuchosa moyo wa munthu ndi zinthu zovuta munthu yanali nzanu kawiri anthu timacheza koma wina akakhala kuti mwina watisiya machitachitatu timayikapo mtima ngati mmene munayikapo mtima inuyo nguoneka kuti munayikapo mtima kuti mpaka ukangwira munthuyi kufika zonsezi kuti zichitike mawu anu angakhale otani mawu anga ndiona kuti anthu amati chikondi cha padziko anthu fe timene kuti tidalirana kapena kuti umodzi kudalirana nkofunika chifukwa ine ngati ndagwiridwa vuto ino ngati muli nzanga nangati mumazi wa moyo wa padziko lapansi pano kuti ukayenda lero mavuto mawanso mayenda mumtendere nzako akati mayi ndikuti ameneyo walira so ine ndinaphunzira kuna kuti munthu akadandaula akatusa mawu makhazi kuti panepopo zavuta komanso tu zinazona kuti ndimayang'ana ngati family yawo chifukwa ndikamacheza kwambiri amandiuza za amayi akuti koma neyo ndi pa udindo ochuluka kwambiri fwa ni munthu oti ndimalimbikisana naye ndi pa udindo pa amayi angawo moti ndikamamfunsa ngati pa zinthu zina kuti simunapezeke nthawi yakuti kuti ticheze bwanji asepa mukuziwa atu kuti ndi udindo kuti nthawi yanga ningo iwononga ndo singakhala zabwino ndi ndi amayi angaja maso ndine mkhanga uja maso ndine mkazi wanga uja ndiye ndikamaona be udindo wawo ndi masiku amene anapitilirawo naona kuti ngati neyo banja langa kuti ndilisiye masiku awiri osalipasa thandizo ndi kuti ana azunzika ndi bwino kuti ana asazunzike kwambiri apezeke ngati ali moyo azithandiza banja lake so zinandikhuza kwambiri fanyona kuti ndi mbali ona kuti amandithandiza maganizo amandithandiza munzeru komanso loko ndikavutika amatha kundithandiza inenso ndikavutika amatha kundithandiza ndi sinawerengere kuti kodi ine ndili mbali iti
kapena ningazichite zifukwa chani nimazoti mulungu amathangoyeza njira ina yake kuti zina zakeso zitheke. Ndikupumiseni pang'ono pepana ma pepani mene nkhani ufotokozedwera ikuoneka kuti nyamata anaithandizo lanu kwambiri ndipo pachina chilichonse mavuto ena aliwonse amagwa pamutu pake ndithu mofikaso pena akati andidandaule kuti amayi ine ndikuyesaisa kwa inuyo kumano ine sindikuziwa kuti ndingakukwaniritseni bwanji ndingachite chani kuti ine ndikwanirise ndipo ndizoona. Ndikudziwa tili nyengo yowawa koma mukakhala pe mwaphunzira chani za nthawi zina anthu amene mumadalira mukuoneka kuti anthu amene mumadalira ndi amene abwesa chiphinjo chimene chipamoyo wanu ndimati madudu amenewo ndipo kwambiri kwake ndiponso ndikulephera kuchimvesesa kuti anaganiza bwanji ndipo pa nzeru zake ansala ndikulephera kuipesa kuti cholinga chake kwa iyeyo chinali chotani kapena akamandiona ineyo chifukwa mavuto anga oti ndikati ndimulongosolere kuti ndifuna ndifunse Yohane ndimalumikizana naye abale wakeyo ndithu daily kumalumikizana nayo lero ndikumamva zoterezi ndikhulupirira kuti ntaonana nayo pamaso ndi pamaso ndizonera kuti atha kugwa pompo faipo panga samayembekezera kuti ndi mmene ndilili atachita zinthu ngoti zimene amaziganizirazo sizingafike patali amangoganiza kuti pa zimene wazikwanirisazo tilifufuza mpaka tilephera zikanika kuti angapezeke koma popeza cholinga Mulungu munthu aliyense samachiziwa iye amangokwanirisa anthu imeneyo amaganiza kuti akachita zimenezo achikwanirisa ndipo moyo ndotani chipitireni mbale amene amakuthandizani moyo wanga ndoti chipitireni ndizonena kuti mmene zimachitika izizi kunali kuti adalonjeza kunali kuti ama ine zafika apa ndikupanga gulu ndikalandira ndikupasani kenakake kuti mutani muzipanga kuti ine ndikamathamanga kukufikira nawo ni thandizo inunso mukupanga kenakake koma nzonena kuti zisanafike nthawi imene pamene zachitika ndichokera momwemo ndozuzikabe ndikunena pano malendi ndikamati ine zikandivuta matha kulimbikira inde ndipeze ali ndipereke ndikaona kuti andivuta iye ndamene amatengapo mbali kwambiri tiyeni bale wake amene ndili naye ndoti amatengapo mbali kwambiri ndinganoleso kuti odwalayi ndingaloti mwina moyo wake wapita chifukwa cha bale wake iso nkhondo yayikulu kwambiri yachitika chifukwa cha mbale wake kuti amafuna nthandize mbale wake yetu ndi moyo oti sidilibe oti sindikuthaso kumvesa kuti kodi ndizoonadi kapena mwina ndingolota koma ndingozindikira kuti azuwa lalowa kunja kwada kwacha kuli chetebe nkhani kodi mwapitako ku polisi chitiyeni zimenezi ku polisi ndinapita ngati no mwina kuti mwakalo wa khoti ayi sitinapiti sitinaitanide pano pazili pati mwayakayika maliro ogwidwa ndi amene nkhani izi zili pati panopo palibe china chilichonse chiyikireni cha maliro palibe china chilichonse chimene tingoona kuti chinachitika ngati anatiitanisa kulutchenza kukatitenga ngati statement ndiye chitengereni statement anangonena kuti iniwe muzembekezera kunena kuti muzayitanidwa kuchokera ngati ku high court kuti mukapange milandu koma chichokereni momo palibe chimene sitikuziwaso kuti iyeyo ali polisiti kodi iyeyo ali pati koma timangomva zoti watulusidwa iye ali kuzomba iye ali kwawo iye ampanga belo akwawo omphekesera zimezo za anthu koma sitikuziwa kuti ali polisiti so cheni simukuchidziwa sitikuchidziwa
agwidwa kuti anthu angati padakali pano apa panzoti agwidwa ngati 4 amene ali m'manja mwa polisi omwe ni mudzota ali m'manja mwa polisi 4 ndi ujeni chigulu chitani Robodo ndiye paluyu wa zina lake lola kwikai ose 4 ali m'manja mwa polisi koma simudziwa kuti ali kuti padakali panonso simunaenda ndidwe kuti mwina mudziwe chisogozo cha nkhani mai kodi wasiya ana angati 4 ineyo wandisira ana 4 koma alipo so wina mbene anakwatele kuyamba ngati ana 5 kuli mwana mmodzi moyo ndiye kuyenda bwanji moyo ndiye pano ndovuta kwambiri ndimene somukuoneramo mulijirekeni zizi china chose bebasi cha sintha motolo nyumba lendi pano basi linalipire soyi kodi malipira bwanji nyumba 25,000 maono angakhala utani mwina muli ndi chinthu choti sitingatseke programu musanatuluse kutheka kukhoza kukhala ku dziko chifukwa nthawi zina mwina zimbatha kungomveka kuti koma zachitika koma zikakuchitikira iweyo mwina umatha kukhala choyankhula kaya ndi ku polisi amene akuyendesa nkhani mukufuna zitayenda motani mawu alipo ndonena kuti chiganizo chonena kuti sinangafe tango zatichitikira kumene kuli anthu kositikudziwa komanso umboni wina uliwonse sitikudziwa ndiye ndizonena kuti zimene tikumvesera mpikisera kuti akusaka ngati loya apeza akusaka ndalama kuti apeze loya nawo pa nthawiyo zakhale nawo komanso ndizonena kuti ifeyo tinkumvesera kuti zikukhala choncho koma nzonena kuti apapa tathedwa nozeru zonena kuti tipanga bwanji ifeyo tingokhulupirira kuti loya athu ndi mulungu komanso ngati kuli kothekera kuti monga ngati ena abe ochimva kuti pankhani ya loya akunenayo ngati kuli kothekera mwina ena angaziperekeyo kuti nawonso akhale loya wathu komanso ifeyo chikhalidwe nchonena kuti kuchoka kwa iyeyi wapha zonse kubasi tilothodwa tilibe china chilichonse malende amene timadikira ye banja lake komanso chimodzimodzi ineyo ndizonena kuti mmene wanyamuka ulendowu wanyamuka ndizoti mmene akunenera chimweneyo kuti amadandaulira mavuto oti okhuzana ngati kwawo zimene akukumana nazo kodi tasunthani pafupi Yohane kodi anali ndani wanu mulungu wanga ndinopondana kubadwa yeye kuzabadwa sene kumafika pano kumati Yohane kulibe okhala mulungu wanu komanso njira yomwe wapitira inu mwina nkukhala ndi mawu maudi ndinawo kumene ine kwa ine ndi chinthu choti kuitika kwambiri feti nthawi zina zake nimakanika kuyenda chifeti daily ndikakumana ndi anthu nkhani kumakhala anthu kundifunsa imfa ya brother anga amene akhalira kuti mwina mwake munthuyo kumene tikumvesedwa kuti mwina mwake kapena wachiyankhula chinthu chimene anamuphera brother anga feti samama muwasama suda fodya akangoweruka mtawuni ndi straight pa khomo pake andineyo ndine munthu wokhuzika kwambiri pena nomakhala 2 days pena losayenda kungozitsekera nyumba kuti no mwina zonena za anthu mwina mwake ndikhaingati ndikupitidwa mphepo feti no daily anthu ankhalidwa mangondifunsa kuti kodi kweni ndi chani munthu chinampangisa kuti munthu akamunyamule mulimbi akamuphere kuti ali ngati kumene koko ndi zinthu zonimvesa chisoni kwambiri chifukwa kuti no udindo mmene anali nawo wakhangati no wandisire nene munthu wankazi kuti no sindingakwanitse mene afotokozera kuti no wasi ana 5 komanso amakhala palendi komanso kudya kwawo awasapanga business daily amamembekeza munthu akasage kuti no athandizike mabanja amene anali nawo choncho ine munthu no ndibe ntongo naso lino ndingagwire kodi no anthu awanane ndipanga nawo chano kha munthu wankazi kuti no sindigwira ntchito naneso nimangodani nimangokhala ndi zinthu zoti zonimvesa chisoni kuti daily sindikutha kumvesesabe kuti no kodi udindo umene uwu ndiuvala bwanji komanso ndiulandira motani kuti ndizipanga nawo bwanji chifeti mwana wina aso amene tine wosatira wanthumidwa uyu ndi mwana kuti no sitikugona naye daily mwana akuvutisa kufuna bwambo wake komanso daily anazolera bwambo wake akamabwera amamugulira mwina achina jigisi yogi chani pano pati kulephera china chichonse kodi mwana ayi kuti no
tipanga naye bwanji chifukwa ino tikuvutana naye daily nde sanami fe kwa ife ni chinthu chokhuzika kwambiri sanami kuti no sitimayembekezera olene ndiye mwene mati ndikavutika munthu wina aliyense amene mamudalira anali brother anga imwe panopa ndasausika kwambiri no ndikavutika kulibenso kwina kosomenta zilowera tikudikira udindo kuti mwina akwanise kufikira mwina mayankho azomwe mwanena pano pali phone number yonena kuti alipo anthu achifundo amene akhoza kunena kuti bwanji ine ndizithandizako ya lenti komanso mwina pali ana chakudya ndi zina zotero pali phone number yoti akhoza anthu kuponya kenakake kuti akhoza kuthandiza ilipo atane mutanene ndino phone number chabwino mwina muli ndi phone number ndino ndiyoti mukhoza kungopanga dictate yanga pomufuna nambala yako ineneni bwera pafupi muinene nambala yoti ndi 9 mozi 09 mozi 89 65 52 67 ndingoibwerezanso chabwino 09 mozi 89 65 52 67 imene ndi nambala ya akazawo ndiyanu imalimba chani imene imalimba Mary Duncan chabwino so nambala imeneyi timati amati maliro nkulirana ena nkhani imene munaimva koma simunadziwe bwinobwino zoona zomwe za nkhani imeneyi cholinga choti nambala imeneyi muponye kukanga chepe kuti nkutheka kakhoza kuasuntha akudikira kuti chisogozo cha nkhani imeneyi ikhale motani ndikudziwa kuti palibe ndalama yomwe ingakwanise kubwezesa moyo wa munthu mabala omwe wasiya munthu ameneyi ndalama palibe singagule moyo koma pali zinthu zina ndi zina zonena kuti zikhoza kuthandiza kutero mmene tikusiyana pangakhale mawu ena alonse mawu hayi inayo mawu palibe mawu ndingonjezerapo kunena kuti langa ndipempho lonena kuti ndidziwe choonadi chenicheni kuti kodi anthu ali ku polisi kapena zili pati kosowekeranso kuti achifundo amene angapezeke ndoti ifeyo tili malere ndithu tikusowa choti tigwira chani tigwira mtengo wanji mtengo ndi umene wagwisidwapo chabwino basi mwina tunkutheka muli ndi mawu mawu alipo pempho langa ndilonena kuti kwa anthu amene amayendesa bwino amene akudziwa kuyendesa ngati pempho langa ndilonena kuti chilungamo ndifuna chilungamo chioneke nkhani izi zisayende mwachinyengoyi anthu ena amene ali nawo kuthekera kuti thandizira nkhani zimezi kuti chilungamo chioneke anthu amene wabwere poyera atithandizire ndithu chabwino munthu wankulu tikusiyana yeah minanunso nkutheka kuti muli ndi mawu ntchito yomwe mwagwirayi siningalole kuti ndikusiyeni mmalere zoonadi neyo mawu anga oyambirira ndiona kuti panambani kuthokoza kaya chifukwa chanu kuti munatenga nthawi yanu kubwera malo ano kuzafuna kuzamva ndi kusatasata ndikuzindika kuti nkhani inamveka dziko lonse lapansi ngakhalenso mmalawi muno anthu ambiri anayidziwa koma mwama station amene mwaona kuti mubwere ma TV ndi inuyo ndiye kuti mulungu akudaliseni poyambirira number 2 ndiponena kuti mene alankhulira akubanja ndikuona kuti ngati anthu kuthekera alipo sikuti ukamuthandiza nzako ndondama uli nazo zambiri koma kanga chepe kamene ungati ukhala nako umatha kumuthandiza nzako monga mene tonsefe tavutikira ndi kudutsa mavuto ndi mayesero timataona kuti koma ndati ndi 200 wacha kuchosapo 150 zanga ndimpasa ndiye kuti zimatha kukhala zotero ndiye kuti chosiriza njiona kuti ndi adandaulire anthu amene amagwira ntchito ngati imene yakabanza kunena kuti anthu ena tiziaona ndi mmene akuonekera ndi chikhalidwe chawo of course panopa ndi business inde yakabanza koma anthu ambiri akuluza nayo miyoyo anthu ambiri akusiya mabanja anthu akumabwera ndi njira zawo zambiri makesi ndinena zifuna kuti tili kupolisi kongo kunabwera anthu ochuluka kwambiri kuti nanenso ndandidwa njinga kusonza kuti anthu ngati awawo alimo mmalemu anthu ambiri sono nkhani ikamenda chidule kamene ikaenda chidule izi pangisa kuti mtundu uwo mmalemu zikulira koma tipemphe kuti polisi yathu ndi yabwino ithandize monga mmene yathandiziramo makhoti atinso ndi yabwino
atithandize monga amene angatithandizire kuti anthu awawo asamakhale zoti ngati kabwerebwera azilandira ndithu zilango zoyenera monga za ntchito yawo. Chabwino. Yeah. Ine ndakuthokozani. Nkhani ndithu nkutero kuti pempho lakuno anthu izi zachitika zagwazatha avomereza ngakhale mitima ili yowawa koma chilungamo chokha choone kuti kodi anthu amene wawa polisi ichite motani. Tikudziwa malamulo a court amati anthu amene ndo ma suspects azapezeka olakwa court litagamula kuti iwo adi ndi olakwa koma kufikira pano anthu wasakudziwa china chilichonse. Ndicheze ndikusireni polisi anzathu amene ndi mneneri wa chigawo cha kumeneku amayankhulira ku Nsanje, Chikwawa, Cholo, Palombe komanso Chilazulu. Iwowa nda Edward Kabango atiyankhule kuti nkhani imeneyi iwowa ngati apolisi ili pati. Ndikusireni mukumva kuchokera kwa Edward Kabango. Kuchokera kwa ine abezolanga ndimati ndikusanzikeni. Ndingolimbikisa kuti nthawi zina Mulungu amatiyendera tikachosa ndikuthandiza ine amene akusowa. So banja lino ndi banja lofedwa, ndalama yanu ikatumikira zenizeni. Pakamera Dennis Ng'andu ndisayiwalenso nzanga Steve amene amatendesa kubwera kuno. Mwakoma nonse. Zonadi tikusunga nchitokose chathu cha polisi anthu atatu amene wawa akusungidwa pa mlandu woganizira kupha munthu. Maina anthu amene wandi Achitani Musa amene wandi yadzaka 28 amachokera mudzi mwa William mfumu yaikulu Changata boma la Cholo. Achiwiri ndi Achikumbutso Saiti amenewa ndi yadzaka 41 amachokera mudzi mwa Wisiki mfumu yaikulu Machinjiri ku Blantyre. Komanso asungana ndi Maxwell amene wandi yadzaka zakubadwa 36 amachokera mudzi mwa Manyumba mfumu yaikulu Juma kumene ku Mulanje. Panthu amene wawa amene anamba kumangidwa ndi Achitani Musa amenewa anamangidwa pa 15. Chomwe chinachitika mutu wa nkhani ndionena kuti pa 12 April chaka chomwe chino Achitani Musa anapita pa ranki ina yake kulimbi kumene anakatenga amene wa Yohani Ethan Masina amene panopa tikufotokozona kuti ndi malemu. Amene wa Yohani Ethan Masina anali ndi zaka zakubadwa 35 amachokera mudzi mwa Sajiwa mfumu yaikulu Nkando ku Mulanje ndipo amapanga business yakapanza pa njinga yawo ya mtundu wa King Lion. Ndiye pa 12 mwezi omwewo Chitani Musa anapita ku ranki imeneyi ndi kukatenga Yohani Ethan Masina kuna kuti akuafuna munthu wina amene ndoganiziridwa ena achiwiriwa amene wanda Achikumbutso Saiti kuti atenge apite ku Khonjeni kuchokera ku Khonjeni umene ndi kucholo koma ulendo unaloti achoke ku Blantyre ku Bangwe. Ndiye amenewa malemu wadi anavomera kuti apanga business imeneyi. Ndiye atafika ku Bangwe napeza kuti anatenga njinga ziwiri njinga imene amayendesa a Yohani Ethan Masina komanso njinga ina imene amayendesa anthu ena amene pakadali panopanso ndoganiziridwa ndipo tili pa ntchito tiasake. Anthu onse anakhala kuti analipo anthu 6 amene ananyamuka ulendo umenewu kumapita kumeneku ku Khonjeni. Ndiye ali mkatikati mwa ulendo atasiya nsewu watala kuti akupita no kumene ku Khonjeni kuchokera atafika pa boma pa Cholo kumalowera no kumeneku ku Khonjeni amadutsa mu estate ina estate imeneyi ya T imene ndi kumafisi imene licho koyandikira ndi ku Khonjeni kumeneku. Ndiye anapeza kuti akuti anayima. Ndiye atayima pamene koma ulendo unalusanafike atayima anapeza kuti anthu onsewo anthu 5 amene onse anapanga ataki munthu amene Yohani Ethan Masina anayamba kummenya ndi zinthu
mpaka na umukhapa pana munthu uja anamwalira. Ndiye pa 12 pamene panapeza kuti oganizidwa amene anagwidwa koyamba achita ndi Musa ndi amene anatenga njinga imeneyi ndikukwera njinga imene ndikubwerera. Anthu anabwerera ulendo umene chifukwa cholinga chawo zikuonetsa kuti inali yonena kuti abe ya njinga imeneyi. Ndiyeno zitatero report linaperekedwa kunena kuti munthu uyu wasowa, ndiye anayamba kufufuzidwa kunena kuti ali kuti. Ndiye pa 16 ndi pamene pa 15 ndi pamene anapezekano munthu uyu chitani Musa akugulitsa njinga imene inazindikirika kuti ndi imene anayipanga hayala kuti azipitira apite ulendo wawo opita ku Khonjeni. Ndi anthu ena atayizindikira njingayi pamene amagulitsa kwa Vumbwe anapereka uthenga umene ku polisi, ndipo Musa anamangidwa. Ndiye atamangidwa ndi pamene anayamba kufotokoza ona kuti sanali yekha popanga za upanduzi, ndi amene anayamba kutchula oganiziridwa enawa achikumbutso Saiti komanso asungana ndi Maxwell. Ndiye anthu amene wawa anamangidwa. Panopa ali ku ndende ya Mulanje kumene koko ali pa remand kapena kuti akusungidwa moyembekezera mulandu kuti ayankhe mulandu umenewu, mulandu wakupha munthu. Ndiye pakali pano ndoti ife wa polisi tikupitirizabe kusaka malingana ndi information ina imene tikupitiriza kutolera anthu ena amene anali nawo pa gulu limene linapanga za mtopola zimenezi. Anthu awawa ndoti aonekera ku khoti kuti ayankhe mulandu wawo, mulandu wokupha munthu umene pakali panopa ifeyo tina charge nawo mulandu umenewo. Anthu enawo ndoti akusakidwabe kuti tiapeze kuna kuti onse ayankhe mulandu umenewo.